Helo bawb, Ows dwi, a dwi wedi dod yma i ddarllen llyfr i chi heddiw. Llyfr Dewin a Dotsi, ar y wyb. Da chi'n barod? Beth yw hwnna yn yr awyr? Wel, y bala lŵn, hwre! Mae Dewin a Dotsi yn dod i'n gweld ni yn y cylch meithrin. Mae Dotsi'n llawn cyffro, mae ei chymffon bach hi'n siglo ac mae hi'n cyfarth yn hapus. Mae plant bach y cylch meithrin am wybod beth sydd yn het Dewin heddiw. Mae Dewin yn tynnu'r lleuad bapur a seren fach feddal o'i het. Beth am fynd am drip i'r gofod heddiw, ffrindiau? Meddai Dewin. Mae'r plant i gyd wrth ei bodd. Beth am i Dotsi yrru'r roced? Meddai un ferch fach. Ie, Dotsi'r gofodwr, meddai ei ffrind, ac mae pawb yn chwerthin. Wrth gwrs, meddai Dewin. Nawr te, gosodwch eich cadeiriau mewn un rhes hir, eisteddwch arnyn nhw a chofiwch glymych gwregys. Mae pawb yn gwneud fel mae Dewin yn gofyn ac mae Dotsi'n eistedd yn y tŷ blaen yn barod i yrru'r roced. Mae Dewin yn tasgu ei ser bach hudol dros y cadeiriau ac yn gofyn i'r plant gyfri 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ydych chi'n gallu clywed yr injan yn rhuo? Mae'r roced yn saethu i'r gofod. Beth yw'r cylch mawr gwyna draw yn fanna, Dewin? Wel, y lleuad wrth gwrs. A beth yw'r pethau bach perts na sy'n disgleirio yn yr awyr dywyll? Dyna'r ser bach rydyn ni'n ei gweld yn wincio arna ni bob nos. Mae'r roced yn gwibio rhwng y planedau a'r ser. O, mae'r gofod yn llawn rhyfeddodau, meddai Dewin. Mae'n amser i Dewin a Dotsi fynd nawr. Mae Dewin yn tasgu ei ser hudol eto. 1, 2, 3, 4, 5. Ac mae pawb yn ôl yn y cylch meithrin ar ôl ei trip cyffroes i'r gofod. Diolch Dewin a Dotsi. Mae pawb wrth ei bodd yn siarad yn Gymraeg am ei taith rhyfeddol. Mae'r bala lŵn yn aros am Dewin a Dotsi. I fyny â nhw, hwyl fawr Dewin a Dotsi, tan ein hantur nesaf. Dwi wrth y modd efo'r gofod, byddai'n siŵr o edrych allan ar y ser bach pert na heno. Diolch i chi gyd am wrando. Hwyl fawr!